Hola mi gente del canal de Hobby Mavic. Les quiero enseñar este cincho de una marca que tal vez muchos de nosotros no conocemos, y es esta marca que se llama Buckle Down. Esta es una marca que se dedica a hacer cinchos de colección para coleccionistas. Por ejemplo, aquí encontramos cinchos como para coleccionistas de todo lo que es Disney, todo lo que es Marvel, todo lo que es cinchos así de dibujos animados. En esta ocasión tengo uno de las Tortugas Ninja, y lo que más me gusta es que estos son unos cinchos universales, porque estos cinchos universales tienen una peculiaridad en su hebilla. La hebilla siempre trae el logotipo del personaje que tú vas a utilizar, y lo bueno de este es de que tiene un push. Entonces la otra parte entra en esta ranura de acá, ahí casa y no se zafa. Entonces acá tiene un push que es el que lo suelta. Lo más interesante es que estos cinchos los pueden usar niños como adultos, porque la textura y la fabricación del cincho tiene flexibilidad para que usted lo use en cualquier talla, ya sea un niño de 9 años, como por ejemplo acá tenemos un cincho más o menos como de 9 años, y si yo voy estirando acá, voy haciendo más ancho el cincho, lo puedo ir girando a la cintura de la persona que se lo va a poner, ¿verdad? Es un cincho muy estético, un cincho muy duradero, ya que su material es un material muy resistente. Este se puede usar con ropa casual, ropa de diario, no sé, en donde, o para ir de cacerías a algún lugar, ¿verdad? Y usted lo pueda usar para lucir lo que usted tiene en sus colecciones. Este es un cincho de las Tortugas Ninja. Nosotros aquí en la tienda hemos tenido uno de Batman y hemos tenido uno de Jack, pero en esta ocasión quería enseñarles este cincho. Este es uno de los cinchos que a mí me encanta mucho, esta marca, para que usted la estudie, y también la tenemos disponible acá en nuestra tienda